Egutu mungdan hta htoi nga, ru yak yawng hpe shalai ya, oh, shum ai htum dai tawn ma na, tara rap ra gwi gwi hte hkawm sa. Yubak lai lem hpe goi nang, tsawra myit hpe shangang shakang, oh, rap ra tara mungga hta, bai hkra myit ai ning chyoi hkum dai ga. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt na rap ra, tara hta hkawm sa gwi gwi sha. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt ga. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, dai ni kalang mi bai Karai Kasang a hkrung ai mungga htawn tsun lu na matu ndai ram kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum chyeju shakawn ai law. Tsawra nu wa ni e, dai ni anhte mungkan ga ntsa hta asak hkrung ai ahkying aten hta, anhte ni gaw ga baw amyu myu hku nna hka kap ai ni rai nga ga ai re. Karai Kasang hpe kap ai hka, kanu kawa hpe kap ai hka, manaw manang jinghku jung yu htingbu htumpyan mayu dama shada kap hkat ai hka, anhte law law nga ga ai re. Rai timung, Chyum laika hta gaw kaning nga tsun a ta nga yang, shada da tsawra ai hta kaga kadai hte mu hpa hka mu hkum kap mu. Masha laga hpe tsawra ai wa gaw, jep ai tara hpe shatup ngut nu ai, nga Roma laika daw kaba 13 daw kaji 8 hta tsun da ai re. Dai ni Karai Kasang ra sharawng awng ai lam gaw i, mungkan ga na hka kap na hpe Karai Kasang n ra sharawng awng ai. Shinggyim masha shada da gaw da, tsawra ai hta lai na hpa hka mu hkum kap da, tsawra myit hka sha mai kap ai lam hpe tsun da ai re. Dai ni anhte hpe hpan da ai Karai Kasang mung anhte hpe grai tsawra ai. Shi a kasha shingtai hpe jaw nna anhte hpe hkye hkrang la ai. Dai majaw tsawra nu wa ni e, dai ni anhte Karai Kasang hpe laga hka kap yang kap u ga, rai timung, shi hpe sha kamsham na ga ai, shi hpe sha nawku na ga ai, shi hpe sha si wa ten du hkra nawku jang, shi hpe tsawra ai lam hta anhte gaw hka n kap sai re. Yawhan laika daw kaba 3 daw kaji 16 hta kaning rai nme law, Karai Kasang Kasha hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, hten bya n hkrum ai sha htani htana asak lu la mu ga nga, Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra mungkan ga hpe tsawra wu ai da. Dai ni Karai Kasang gaw anhte kashu kasha ni, shi hpan dan da ai shinggyim masha ni yawng hkra htani htana asak lu la hkra, anhte hpe shi lam hpaw ya, kasha shingtai hpe mungkan ga de dat dat ya, dai ram du hkra tsawra ai re. Dai ni anhte Karai Kasang a kasha tai lu ai gaw Yesu Hkristu a majaw rai nga ai. Tsawra nu wa ni e, Karai Kasang pyi anhte hpe dai ram tsawra yang, anhte mung Karai Kasang ntsa hta sadi dung dung tsawra nga na grai ahkyak ai re. Mungkan ntsa hta Karai Kasang n ra dik ai magam bungli gaw, shi hta lai nna laga shaje hpe nawku ai lam rai nga ai. Karai Kasang mara n lu raw ya dik ai mung, laga garai shaje hpe kamhpa ai ndai lam rai nga ai. Dai ni htani htana asak lu da sai shinggyim masha langai mi pyi gaw, Karai Kasang hpe nyet kau nna laga garai shaje hpe nawku mat ai. Karai Kasang hta lai na laga hpe kamsham mat ai rai yang, lu da htani htana asak pyi gaw mai sum mat ai. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrung nga ahkying aten hta, anhte hpe hpan da Karai Kasang a ntsa hta sadi dung nga ga, Karai Kasang hpe sha tsawra nga ga, hpa magam bungli galaw tim kaning re hkaraw myu hkawm sa wa timung, kaning re yak hkak jam jau hkrum wa timung, Karai Kasang hpe sha kamsham nga ga. Shing rai jang, Karai Kasang gaw anhte hpe pawn ba la nna, anhte hpe chyeju bai jaw ya na re. Karai Kasang hpe laga hka kap yang kap na rai timung, Karai Kasang a ntsa hta sadi dung ai, marang ai, tsawra myit hte seng ai, Karai Kasang ntsa sadi dung ai de seng na gaw hka anhte n kap sai re. Shing rai jang, Karai Kasang myit dik sharawng awng ai wa, anhte tai nna Karai Kasang man hta chyeju hkam la lu ai ni, anhte tai na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Anhte nan hkye hkrang la lu ai zawn, manang wa mung hkye hkrang la lam lu la hkra, Madu Yesu Hkristu a kabu gara shiga hkaw tsun ai lam hpe dai ni mung anhte hkan galaw ra nga ga ai re. Shing rai jang, anhte hpa hka n kap sai i, Yesu Hkristu ngai hpe tsawra nna hkye hkrang la ai, manang wa mung hkye hkrang la lam lu la hkra, ngai shi hpe hkaw tsun sai, ngai n chye hkaw ai shing rai jang, anhte hpe woi awn nga ai, tinang hpe woi awn nga ai, tinang de seng ang ai sha ni hpe madi shadaw ai hku na karum shingtau ai shing rai jang, kabu gara shiga de seng ai hka anhte n kap sai re. Matut na anhte gaw kanu kawa hpe kap ai hka, dai ni tsawra nu wa ni e, kanu kawa hpe hka n kap ai ni tai na grai ahkyak ai. Tara Jahpang laika daw kaba 5 daw kaji 16 hta, na a Karai Kasang Yehowa nang hpe jaw ai mungdan hta, na a asak galu na nga mu nga mai lit ga, na a Karai Kasang Yehowa nang hpe hkang da sai hte maren, na nu yan wa hpe hkungga lara di u, da. Dai ni kanu kawa ngu ai gaw nambat lahkawng Karai Kasang rai nga i. Mung kanu kawa ngu ai gaw Karai Kasang jaw tawn da ya, Karai Kasang a malai, anhte hpe gawn lajang na matu, anhte hpe bau maka na matu, Karai Kasang anhte hpe lamu kasa zawn dat da ya kanu kawa re. Kanu kawa shagu gaw kashu kasha ni shawng lam hpe myit tsang nna, grai galaw ya ai re. Aw, nye kasha hpaji n chye yang n mai ai, nye kasha matsam yen re yang n mai ai, nye kasha tsawm htap ra ai, nga na salu salat hte anhte hpe bau wa ai. Shan lahkawng she n sha hkra anhte kashu kasha ni a shawng lam hpe grai tsawra nna, madi shadaw lai wa ai, pu ba lai wa ai. Dai ni kanu kawa ni n ku n kang rai wa ahkying aten hta, anhte kashu kasha ni mung kanu kawa a chyeju hpe bai wa htang na grai ahkyak ai re. Ya hpung masha langai mi byin ai mabyin hpe tsun dan mayu ai. I kaw lani mi na ahkying aten hta, shi a num kasha gaw num wa mat ai. Num wa mat ai shaloi, dai num kasha wa gaw myit n su ai hku rai nga, shan lahkawng dum nta shaw la mayu na, kanu kawa yen lu ai sut gan nga yang hpa nan n nga ai, dumsu kanu hte dumsu kasha sha lu ai. Dai wa kanu yan kawa dumsu kanu hte dumsu kasha sut gan hpe dut sha kau nna, shan lahkawng dum nta gaw gap la ma ai. Kanu yan kawa gaw shan lahkawng lu ai sut gan, dumsu kanu hte dumsu kasha n nga mat sai majaw, shani shana hkrap na sha nga, hkrap na sha nga, yawn na sha nga ai. Tsawra nu wa ni e, dai ni anhte kanu kawa chyeju hpe n lu htang yang hkum htang, kanu kawa kaw hpabaw ngam nga kun, kanu kawa kaw hpabaw jan nga kun, kanu kawa kaw hpabaw naw makoi da nga kun, yu na hkum se sha, kanu kawa yungnu hkum chup, kanu kawa kaw labap hkum hprep law. Tsawra nu wa ni e, dai ni anhte kanu kawa hpe chyeju n htang ai kaw na pyi anhte gaw chyeju n lu taw nga sai ni re. Kanu kawa yungnu chup ai, kanu kawa shingwa ntsa bam ting sha ni gaw, aw, shaman chyeju ngu shi mashi shu masha du hkra n lu la wa baw re. Dai majaw, dai ni kanu kawa chyeju hpe n lu htang yang hkum htang, kanu kawa hpe myit pyi pyaw tawn da u, kanu kawa kaw hpabaw nga hpe yu nna, hkum wa kasawk law, ndai hku galaw lam gaw grai n kaja lam rai nga. Dai ni kanu kawa ngu ai ni gaw kashu kasha ni hpe grai tsawra ai re. Kashu kasha ni hpa sha galaw timung, masha ni shakawn ya jang, kanu kawa ni grai myit dik ai. Aw, dai wa kasha, dai wa kasha e, dai wa kasha, grai myit su ai law, nga jang, kanu kawa ni grai myit pyaw ai re. Ga Shagawp laika daw kaba 23 daw kaji 25 hta, na nu yan awa gaw sharawng awng nga nna, nang hpe shangai ai kanu gaw kabu gara nga u ga da. Dai ni kanu kawa ngu ai gaw kashu kasha ni a marang e grai arawng la chye ai ni re. Dai majaw kanu kawa ni arawng la lu hkra, kashu kasha ni asak hkrung na mung grai ahkyak ai re. Dai ni kanu kawa hpe bau na ahkaw ahkang naw lu nga yang, kanu kawa hpe bau nga ga. Kanu kawa hpe bau ai wa gaw, kanu kawa chyeju htang ai rai nna, Karai Kasang kaw na chyeju matut nawng ai bai lu la nga law. Kanu kawa hpe bau ai gaw n sum ai yaw, tsawra nu wa ni e, Karai Kasang gaw na a prat, kashu kasha a prat, shu mashi, shu masha, lamu latsa prat du hkra, Karai Kasang gaw chyeju a jaw ya nga ai. Dai majaw mungkan ga ntsa hta kanu kawa naw lu nga ai ni, kanu kawa hpe chyeju htang nga ga. Kanu kawa hpe chyeju htang ai wa gaw shaman chyeju grai lu sai. Kanu kawa hpe bau ai wa gaw myit malai lu shara n nga ai yaw, Karai Kasang kaw na chyeju grai lu ai. Hpa bungli galaw timung chyeju bai lu ai. Tinang a kashu kasha ni mung, tinang kanu kawa hpe bau wa zawn, tinang hpe kanu kawa ni mung bai bau wa re. Matut na anhte gaw manaw manang ni, htingbu htingpyen ni hpe kap ai hka. Mahte laika daw kaba 22 daw kaji 39 hta, hpang na ga mu, dai hte bung nga nna, na htingbu wa hpe na hkum hte maren dang tsawra lu na ndai, nga nna rawng nga ai da. Ndai gaw Madu Yesu Hkristu nan anhte hpe htet da ga rai nga ai. I ga shaka dingsa prat kaw nna ga shaka nnan hprawt du hkra, Karai Kasang gaw shinggyim masha shada da tsawra hkat na, i shada n chyu n dawng hkat na hpe n ra ai wa rai nga ai. Dai majaw Yesu Hkristu gaw ga shaka ningnan hta mung, anhte hpe bai shadum da lam re, anhte htingbu wa hpe anhte hkum hte maren tsawra ra ai nga. Dai ni tinang a htingbu wa hpe tinang hkum hte maren n lu tsawra yang, ndai gaw Karai Kasang hpe masu ai lam rai nga. Dai majaw dai ni tinang htingbu wa hpe tinang lu tsawra na grai ahkyak ai. 1 Yawhan laika daw kaba 4 daw kaji 20 hta, marai langai ngai ngai gaw Karai Kasang hpe tsawra nga nngai, nga nhtawm e, shi a kahpu kanau wa hpe n dawng n yawt nga yang gaw, dai wa gaw masu ai wa rai nga ai. Kaning rai nme law, tinang mu lu ai kahpu kanau hpe n tsawra n yang gaw, tinang n mu lu ai Karai Kasang hpe tsawra lu na n rai. Dai ni anhte mu lu ai kahpu kanau makyin jinghku Hkristu hta hpunau rai nga ni hpe anhte n tsawra yang, n mu lu ai Karai Kasang hpe tsawra ai, ngu ai gaw masu ai lam sha rai nga ai da. Dai majaw tsawra nu wa ni e, tinang hte seng ang ai makyin jinghku kahpu kanau yawng hkra hpe mung anhte hpa hka n kap ai sha tsawra myit hte sha tsawra nga ga. Shinggyim masha gaw pat hte bung ai, nang pat shawng kaw sa tsap ai shaloi, nang gara hku mani dat ai, mani jang pat pawt kaw na nang mu wa mani na, nang pawt jang shi mu pawt na, nang mani sumsai hte na, tsap jang shi mu mani sumsai na tsap na ra, shinggyim masha ngu pat hte bung ai. Dai majaw tinang hte kanawn ai ni yawng hkra hpe tsawra myit hte sha kanawn matsun mu, tsawra myit hte sha daw jau u. Nang tsawra myit hte daw jau na shi n hkru n kaja galaw tim pyi hkum tsang, na matu gaw myit kaba, na matu grai hkrak ai chyeju Karai Kasang jaw tawn da ya ai, ngu hpe dum chye na grai ahkyak ai. Ya dai ni anhte shinggyim masha ni gaw asak hkrung ai ahkying aten hta i, anhte gumhpraw hka mu kap chye ai. Dai ni anhte gumhpraw hka kap yang, anhte hkoi la hte maren lu wa hkra, wa na grai ahkyak ai re. Tinang n lu wa wa na tai jang mung, Karai Kasang kaw akyu hpyi u. Karai Kasang e, ngai ndai hka kap nga nngai, ndai hka wa kau lu na chyeju ngai hpe jaw ya rit law, bungli kaja shamu rit, ndai hka hpe ngai n kap mayu nngai, ngai hpe wa lu na chyeju jaw ya rit, mahkrun lam hpaw ya rit, ja gumhpraw hte seng ai shaman rit, ngu na akyu hpyi u. Karai Kasang gaw wa lu ai chyeju Karai Kasang bai jaw ya ai. Ya ngai gaw hka n kap ai majaw, Karai Kasang hpe chyeju grai shakawn ai hku re i, ngai hka kap yu ai, mungkan ntsa n pyaw ngu n pyaw dik ai, hka kap yang na ram n pyaw ai, hka kap ai sha nga ai. Hka kap jang gaw, nang wa shan gade mu hkra mi hkyen tawn da u, yup n pyaw sha mu, kaning ngan e hkanan poi kaw mi sai sha dim, yup n pyaw sha mu, kaning re law ban wa hte mi jahta taw dim, kaning ngan re hkawhkam wa hte mi hkrum taw dim, n pyaw lu ai, hpa majaw, hka kap ai majaw, hka madu galoi wa hpyi wa na kun, hka madu galoi wa bai a jaw wa na kun, ngu dai sha mi na n pyaw ai. Ngai mung hka lu wa kau mayu ai majaw, Karai Kasang kaw akyu hpyi hku rai nga, Karai Kasang e, ngai hka lu wa kau jang, nang hpe haleluya ngu latsa lang shakawn na nngai, ngu na pyi ngai gaw dai hku tsun ai hku rai nga i, kaja wa nan Karai Kasang kaw akyu hpyi hpyi rai jang, Karai Kasang gaw hka wa kau lu ai chyeju jaw ya, ya hka n kap mat jang, mungkan ntsa pyaw dik, hka n kap yang pyaw dik ai, pyaw dik ai, mungkan ntsa hka n kap yang na ram pyaw ai, hka n kap ai sha nga ai. Chyinghkrang katset tawn da, naw hpu shingkra kyaw tawn da, udi mi jaw tawn da ai sha tim mu nga, tim su she nga ip pyaw dik ai. Dai majaw, nu wa ni e, anhte asak hkrun lam hta, hka kap ai wa rai yang mu, hka lu wa hkra wa kau ga, tinang prat hta n wa jang, shu mashi shu masha du hkra, ndai hka kap ai n lu wa na re, dai zawn e anhte kashu kasha ni gaw n du hkra, tinang prat hta hka ma hkra, lu wa hkra wa kau ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Nambat langai hta Karai Kasang hpe tsawra ai wa, Karai Kasang ntsa sadi dung ai wa gaw, Karai Kasang hpe tsawra ai lam hta hka n kap sai. Kanu kawa hpe kap ai hka gaw, kanu kawa hpe myit pyaw pyaw tawn da na, kanu kawa hpe bawm maka na, kanu kawa hpe jaw lu jaw sha jang, kanu kawa hpe hka n kap ai hta n-ga na, Karai Kasang kaw na shaman ai chyeju grai law lu la na re. Nna manaw manang htumpu htumpyan ni hpe kap ai hka gaw, tinang a hkum hte maren tsawra nna, tsawra myit madun nna, mani sumsai rai nna, kanawn mazum jang, anhte manaw manang ni kaw hka n kap sai re. Ja gumhpraw hta maw dai ni, anhte hka kap ai rai yang, hkoi la ai hte maren, lu wa hkra wa ga, chyeju dum kumhpa jaw na, wa kau ga, shing rai jang, anhte prat hta, Karai Kasang kaw na myi man pa na kangka sadi dung ai wa, tai nna Karai Kasang kaw na dinghpring ai chyeju hte kabu gara chyeju mu, anhte lu la na re, ngu na Karai Kasang hkrung ai mungga hte ndai ram mi wa n-gun jaw ai re. Na la tsawra nu wa hpung masha ni yawng hkra hpe Karai Kasang shaman chyeju jaw ya ga law. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 11456 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 11456 re, Hosanna 11456 ngu nna ka bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum ndai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.